Asenzeni? Unyele loo mbiza jwarha. Hayi ozinga. Umandi ngesuphu yakho. Hey. Hayi mani ngesuphu yakho ozinga. Mani. Ogqiba kwakho ke jwarha unyele loo mbiza. Ogqiba kwakho jwarha unyele loo mbiza. Ah, ndayifaka amanzi suka. Eh. Ndayifaka amanzi. Gqiba kwakho yonke loo nto uyenzayo. Yho, le mani isiXhosa senu inguwe notata sinayo ilanguage ebhadlileyo. Utsho ukuthini ngqembani? Yintoni ukuthini unyela imbisi? Oh, ugalela amanzi ingqembane entshweleni ukonyusa intshwela. Hayi, hayi, bubhanxa isiXhosa ngamanye amaxesha, hayi busubhanxa. Usile ngqembane. Abasifundisi isiXhosa abantwana kwezi zikolo. Abasifundisi. Kodwa nozinzile into kunye. Base. Unyela imbisi. Hayi, ndithetha le nto.